Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws yom. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv los no ces nrog peb cov tub thiab cov ntxhais sib tham ua si yom. Tam sim no ces kuv los no ces yuav los nrog peb sib tham txog tej yam kuv pom ntau yam tsis tshua zoo. Kuv hais mus ncaj qha rau txog peb cov tub, thiab hais ncaj qha rau cov tub kws mus yuav cov ntxhais nyuam qhuav muaj 14, 15, qab 16 xyoo ntawd. Kuv hais ncaj qha rau cov ntawm koj xwb, kuv tsis hais rau cov hais tias twb txaus hnub nyoog lawm thiab lawv yuav raws li kev li cai, thiab twb yuav cov ntxhais kws hnub nyoog twb muaj 17, 18 xyoo lawm yom. Kuv hais rau cov tseem yuav cov ntxhais kws tseem yau koj xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas kuv saib raws li peb cov Hmoob Dawb nws tsis tshua muaj cov ntawm koj, tab sis muaj lwm yam neeg lawv tseem muaj kawg li. Yog li ntawd ces kuv thiaj li los tham txog tej yam tsis tshua zoo li ntawd seb nws puas yuav, peb yog peb yuav tau li ntawd seb peb puas vi phạm pháp luật Việt Nam. Yog li ntawd ces thov nej nrog kuv thiab peb sib tham ua ke thiab mloog seb tej yam peb ua li ntawd nws puas txhaum cai los tsis txhaum. Ces nej los mloog kuv ntuas txog điều luật rau nej thiab peb sawv daws kawm ua ke yom. Nyob rau ntawm điều 145, tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Khoản 1, người nào đủ 18 tuổi trở lên mà giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, nếu không thuộc trường hợp quy định tại điều 142 và điều 144 của bộ luật này thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. Khoản 2, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm. A. Phạm tội hai lần trở lên. B. Đối với hai người trở lên. C. Có tính chất loạn luân. D. Làm nạn nhân có thai. E. Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%. Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục, chữa bệnh. Yog li ntawd yom. Yog li ntawd, peb sim muab xav seb peb puas mag lub txim los sis peb yuav tsis mag. Peb twb muaj ob điều luật ntawd los rau peb xav lawm. Txawm yog peb yuav ua li cas los kuv xav tias peb yeej yuav raug tej lub txim li ntawd thiab. Ho txawm yog hais tias nej ho yuav xav hais tias nws thiab neb txaus siab los sis zoo siab los mus sib yuav, tiam sis koj puas paub hais tias, vim rau qhov hais tias ib tug ntxhais nws twb tsis tau muaj 16 xyoo los sis nws tseem nyob rau qab 16 xyoo, txhua yam nws txoj hau kev los sis txhua yam uas nws ua yuav tsum yog nws niam thiab nws txiv ua tus kav. Raws li pháp luật los yeej quy định lawm hais tias twb 16 xyoo nce toj ces txoj kev xaiv txij xaiv nkawm los sis txoj kev ua dab tsi thiaj li yuav yog ntawm nws tus kheej xaiv yom. Mas yog li ntawd, thiab pháp luật nws kuj quy định ntawm ob tug neeg txaus xyoo los mus sib yuav, poj niam 18 tuổi, txiv neej yog 20 xyoo yom. Mas yog li ntawd peb twb hnov ob nqe uas kuv hais tas los lawm, peb yuav tsum ua tib zoo xav thiab yuav tsum ceev faj, tsis txhob ua tej yam zoo li ntawd ntxiv lawm. Peb cov twb ua lawm peb yuav tsum ceev faj thiab ua peb lub neej kom zoo, tsis txhob muaj tej yam teeb meem tshwm sim tuaj. Yog hais tias tshwm sim tuaj, koj xav hais tias neb twb ua neej tau ntev lub xyoo lawm ces yeej yuav tsis muaj dab tsi, tiam sis nws muaj ib nqe nyob rau hauv ntawm no thiab. Nyab Laj hais tias thời hiệu Nyob rau hauv bộ luật nws kuj hais li tias nyob rau hauv điều 27 thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự, nws kuj yog li ntawd thiab. Yog peb ua tej yam tsis zoo li ntawd, nyob rau hauv no ces yog nws yuav tsum yog 15 xyoos, 15 năm thời hạn, 15 xyoos truy cứu trách nhiệm hình sự rau peb. 15 xyoos ces toj ces koj yuav tsis mag, tiam sis tsis tau muaj 15 xyoos ces koj có thể mag lossis có thể bị koj tus poj niam lossis niam tais yawm txiv lawv kiện lossis tố cáo txog koj. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj thiab yom. Peb twb hnov li ntawd tas lawm, txij no mus tod peb cov uas tsis tau ua, tsis txhob ua li ntawd, thiab peb cov twb ua lawm peb yuav tsum ceev faj txog ntawm peb lub neej thiab yom. Tsam ho muaj tej yam li ntawd tuaj ces yuav tsis zoo rau peb sawv daws. Kuv twb coj peb los mus kawm txog li ntawd lawm ces peb muab los xav seb peb puas yuav los tsis yuav. Ces kuv tsuas hais li ntawd rau peb sawv daws xwb, ces peb sawv daws nyob zoo yom. Yog nej xav hnov thiab xav paub ntxiv no ces nej taug kuv tshooj YouTube no ces kuv yuav qhia ntau yam mus ntxiv thiab. Qhov tseem ceeb yog nej xav paub tshaj thiab ces no ces nej ho liên hệ rau kuv, ntsib kuv ces muaj dab tsi ces tej zaum yuav hais tshij thiab hais meej dua yom. Yog li ntawd peb sawv daws nyob zoo yom.